פיין, יעצט האלט מיר דא די גמרא דף מ ז עמוד א', מען האט געלערנט אין די משנה א הלכה אז א כהן דארף האבן, ס'איז דא זעקס כוונות וואס אויף דעם איז א זבח נזבח, און עס איז געשטאנען אין די משנה אז ס'איז דא א תנאי בית דין, וואס דער תנאי בית דין זאגט אז אויב א כהן האט נישט געטון קיינע פון די זאכן איז גוט, פארקערט ס'איז בעסער אפשר, ער זאל, ווייל תנאי בית דין אז שאינו מחש מי שלא היה בליבו לשם אחד מכל אלה כשר. אפילו האט נישט אינזין קיין איינע פון די זעקס זאכן איז גוט, שתנאי בית דין, וואס איז א תנאי בית דין? פארוואס? פארוואס האט מען געדארפט מאכן אזא תנאי בית דין? ווייל היות שאינו מחשבה הולכת אלא אחר העובד, ווייל היות אלעס ווענדט זיך אין די מחשבה פון די עובד, די כהן'ס מחשבה איז מורא'דיג מורא'דיג וויכטיג. עס קען קאלער לייגן אלע קרבנות, מיר נעמען דא א תנאי בית דין אז אז סתם איז א status quo. זאגט די גמרא אז דאס איז נישט אזוי פשוט. שטייט דא אז שאינו מחשבה הולכת אלא אחר די עובד. פשט איז אז אויב די בעלים שטייט בשעת די כהן שעכט לאמיר זאגן און די בעלים האט אינזין אז חוץ לזמן און חוץ למקומו שלא לשמה, אין הלכה ס'וועט אים גארנישט העלפן. פארוואס? ווייל ער ער קען נישט פאטשקען אין די מחשבה. נאר די עובד קען איז מחשבה makes א difference. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כהאי תנא דתניא, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי שמעתי, איך האב געהערט, שהבעלים מפגלים. so רבי אלעזר ברבי יוסי האלט אז די בעלים, די owner פון די קרבן קענען מפגל זיין אפילו ער טוט נישט די עבודה, אמר רבא מאי טעמא דרבי אלעזר ברבי יוסי דאמר קרא והקריב המקריב, אז די פסוק רופט די בעלים די מקריב, ווייל ער איז, ס'איז זיין קרבן, איז היות די פסוק רופט אים די מקריב קען ער אויך מפגל זיין. אינטערעסאנטע שיטה. איז ער דינגט זיך מיט די תנא פון אונזער משנה. די תנא פון אונזער משנה האלט שאין מחשבה הולכת אלא אחר העובד. רבי אלעזר ברבי יוסי האלט אז ס'גייט אפילו נאך די מחשבה פון די בעלים. אמר אביי, רבי אלעזר ברבי יוסי וואס מ'האט יעצט געלערנט, ורבי אליעזר ורבי שמעון בן אלעזר, כולהו סבירא להו זה מחשב וזה עובד. אז רבי אלעזר ברבי יוסי און רבי שמעון בן אלעזר און רבי אליעזר'ן, אלע דריי האלטן דעם שיטה, אז ס'קען זיין איינער טוט א פעולה און די אנדערע מאכט א מחשבה און זיי זענען linked together, basically אז אויב דו טוסט א מחשבה אויב דו טוסט א מעשה מיט מיין מחשבה דעמאלטס דעמאלטס ביסטו איז די איז די פעולה איז based אויף מיין מחשבה, איז דאס איז נישט נאר בנוגע קדשים, זיי זאגן דאס אויף אנדערע סוגיות אבער די זעלבע idea, אזוי ווי דו זעסט אז א כהן טוט אן עבודה, א כהן מאכט א זריקת הדם און די בעלים טראכט חוץ לזמנו ווערט עס פיגול. אפילו עס איז אפגעהאקט אינגאנצן, איז די תנא פון אונזער משנה האלט נישט אזוי, אבער רבי אלעזר ברבי יוסי האלט אזוי, איז נישט נאר רבי אלעזר ברבי יוסי האלט אזוי, אנדערע תנאים האלטן אויך אזוי. ווי? רבי אלעזר ברבי יוסי האט אמרן, רבי אליעזר דתנן השוחט לעובד כוכבים, לאמיר זאגן א גוי, איך האב א גוי'ס בהמה, דער גוי איז א מורא'דיגע דזשיהאד, ער איז מורא'דיג connected מיט זיין געטשקע. די הלכה איז אז ווען איך שעכט זיין בהמה, די בהמה גייט זיין אסור בהנאה, די בהמה גייט האבן א דין, דיין גמרא איז דא, איך מיין משה בראנער איז גענוצט נעכטן, כאן המקום לעורר אז ער זאל צוריק לייגן חזקי'ס גמרא נאך ער נוצט עס, איז איז ווי האלט מען דא? אז א איד וואס שעכט א גוי'ס קרבן, איז די הלכה אז די קרבן איז אסור בהנאה, ס'איז עבודה זרה, מיט וואס איז דער קרבן עבודה זרה? א איד האט עס געשחט'ן, א איד האט נישט אינזין געהאט לשם עבודה זרה, אבער היות דער גוי סתם אלע זיינע מחשבות איז ער וויל מקריב זיין פאר עבודה זרה, איז אויב אזוי ווען דער איד שעכט זיינס א קרבן, נישט א קרבן, זיינס א בהמה, איז האט עס א דין פון עבודה זרה. רבי אליעזר, דתנן השוחט לעובד כוכבים שחיטתו כשרה, ורבי אליעזר פוסל. פארוואס איז רבי אליעזר פוסל? ווייל רבי אליעזר זאגט ס'האט א דין פון עבודה זרה, ווייל סתם מחשבת גוי איז עבודה זרה, און זה מחשב וזה וזה עובד. ס'איז צוויי זה דאס. רבי שמעון אלעזר דתנן, כלל אמר רבי שמעון אלעזר, כל שאין כשר להצניע ואין מצניעין כמוהו, so די הלכה אין הלכות שבת איז אז הוצאה איז מען נאר עובר אויב מען נעמט א א useful זאך, עפעס וואס איז חשוב, עפעס וואס איז useful. איינער נעמט עפעס וואס איז useless אינגאנצן, לאמיר זאגן א א האלבע tissue, א האלבע tissue איז גארנישט. נישט חייב הוצאה אויף דעם, ווייל ס'איז גארנישט, נישט ס'איז נישט ראוי פאר גארנישט. ס'איז דא צוויי components. איינס איז אז ס'דארף זיין עפעס וואס איז וואס איז ראוי, יא? וואס איז די ערשטע זאך? כשר להצניע, ס'איז worthy אז מ'זאל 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 עס נוצן, מ'זאל עס אוועקלייגן, דאס מיינט להצניע, מ'זאל עס אוועקלייגן, ס'איז ראוי זאלסט טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן אוועקלייגן, און ואין מצניעין כמוהו, יא? מצניעים כמוהו מיינט אז אנדערע מענטשן ס'איז א די amount. וואס וואס מיינט דאס? לאמיר זאגן וויין. so וויין איז א דבר שקשה להצניע, obviously. אבער אויב ס'האט נישט קיין שיעור איז אין מצניעים כמוהו. קיינער לייגט נישט אוועק א האלבע בראנפן גלעזל וויין. עס איז בכלל נישט קיין שיעור, מ'קען גארנישט טון מיט דעם, ס'איז useless. און וועגן דעם איינער מאכט הוצאה מיט א האלבע בראנפן גלעזל וויין, שוין איז ער נישט חייב. איז איז נישט פשט עס איז נישט כשר להצניע, ס'איז כשר להצניע, נאר אין מצניעים כמוהו. so דאס זענען די צוויי components וועלכע שבת דארף זיין. יעצט וואס איז אויב איך האב יא א use פאר פאר אזא זאך? פארוואס איך האב אזא use? א קשיא פאר מעשה. יעצט אזא זאך איז בדרך כלל מענטשן נישט מצניע כמוהו, אבער איך בין יא מצניע כמוהו. so איך איך האב מיר איך האב אוועקגעלייגט א האלבע בראנפן גלעזל וויין ווייל איך וויל עס נוצן, איך דארף עס נוצן. איצטער ביסטו געקומען און דו האסט גענומען מיין האלבע בראנפן גלעזל וויין און דו האסט געמאכט הוצאה אויף דעם, איז די טענה, איז די חכמים האלטן אז מען איז נישט חייב אויף דעם, ווייל אין מצניעים כמוהו. אבער רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז היות ס'איז מיינס און איך האב עס אוועקגעלייגט און איך בין יא מצניע כמוהו, איז עסטו זיין חייב הוצאה אויף דעם. איז זה מחשב וזה עובד. יא. כלל אמר רבי שמעון אלעזר, קשן קוש לאז נימאס מיט גמוי, אויב ס'איז הכשר לזה, והצניעו, איינער האט עס אוועקגעלייגט, ובא אחר והוציאו נתחייב זה במחשבה של זה. פיין, איז דא דריי תנאים וואס האלטן פון דעם idea, איז די תנא פון אונזער משנה האלט נישט אזוי, again, די תנא פון אונזער משנה האלט אז ס'גייט אחר מחשבת העובד, און נאר א כהן בשעת ער מאכט זריקה נאר ער קען טראכטן חוץ לזמן חוץ למקומו, אבער רבי אלעזר ברבי יוסי האלט אז ביי א קרבן איז אפילו די בעלים איז אויך א מקריב, און רבי אליעזר האלט אז ביי עבודה זרה ווען א איד שעכט א גוי'ס בהמה חולין איז ווי האט זיי דין עבודה זרה ווייל די גוי איז מחשב. און רבי שמעון בן אלעזר האלט אז נאך שבת אז ווען די דו האסט מצניע געווען און איך האב גערוקט דיין זאך איז אויך איז דאס זאגט די גמרא יעצט די גמרא גייט וועלן אדורך טון ווער האלט ווי וועם ווער האלט נישט ווי וועם זאגט די גמרא אזוי תרווייהו אית להו לרבי אלעזר ברבי יוסי ביידע פון זיי פון סיי רבי אלעזר סיי רבי שמעון סיי רבי אליעזר סיי רבי שמעון אלעזר ביידע האלטן און מסכים זיין צו רבי אלעזר ברבי יוסי אז ביי קדשים איז אויך אזוי פארוואס ווייל השתא בחוץ אמרינן בפנים מיבעיא, בפנים איז זיכער מער חמור אלע די זאכן, איז אויב ביי הלכות שבת האלטסטו אז איינער קען טראכטן און איינער קען טון איז זיכער עסטו האלטן אזוי ביי קדשים אויך. יעצט רבי אלעזר רבי יוסי לית ליה דתרוייהו, פארוואס? ווייל רבי אלעזר רבי יוסי זאגט ניין דילמא בפנים הוא דאמרינן, אפשר דווקא ביי קדשים איז דא אזא הלכה, ווייל ביי קרבנות איז דא זעהט מען די תורה מגלה אז אז מחשבה קען קאלע לייגן, מחשבות זענען, קרבנות זענען מורא'דיג sensitive צו מחשבות, איז וועגן דעם איז זיי פשוט האלטן ווי אים, ווייל אויב אין הלכות שבת האלטסטו אזוי האסטו זיכער אז זיי האלטן ביי קרבנות און ער גייט נישט האלטן ווי זיי ווייל ער גייט זאגן ווייל דאס איז דווקא א דין אין קרבנות, אבער מה שאין כן אין הלכות שבת און אין הלכות עבודה זרה איז נישט דא די דין, איז מחשבה נישט אזוי שטארק ממילא איז נישט דא די דין ווי זיי מחשב ווי זיי עובד. יעצט, רבי שמעון בן אלעזר וואס רעדט אין הלכות שבת, ער איז ליידער רבי אליעזר, פארוואס? ווייל השתא בשבת אמרינן, ועובד כוכבים מיבעיא, ועובד כוכבים איז מער ענדליך צו די סוגיא פון קדשים, פון בפנים בחוץ, יא, רבי אליעזר לית ליה דרבי שמעון בן אלעזר, ווייל דילמא בעובד כוכבים הוא דאמרינן כעין פנים, אבל שבת, מלאכת מחשבת אסרה תורה, עס דארף זיין א חשוב'ע זאך, און דאס איז נישט חשוב, און דאס איז גארנישט, און פיין. welcome back ארי, מ'הייבט אן א נייע פרק, קענסט דיך מיטכאפן, מ'גייט אנהייבן א פרק וואס הייסט איזהו מקומן, די פרק זאגט יעדער איינער יעדן טאג, אמן. פארוואס זאגט מען איזהו מקומן יעדן טאג? so מ'זאגט איזהו מקומן יעדן טאג ווייל מ'דארף לערנען יעדן טאג. עכט דאס איז די סיבה. מ'דארף לערנען יעדן טאג. אה, so מ'דארף לערנען, מ'דארף לערנען יעדן טאג. ס'דארף זיין וועגן דעם, למשל איז א אינטערעסאנטע דין. ס'איז דא תפילה, אפילו, ס'איז דא, תפילה איז דא א געוויסע קאנצעפט, אז אפילו מ'האט נישט אינזין יעדע ווארט, איז פיין, אמאל א מענטש פארשטייט נישט, די אייבערשטער פארשטייט. יא, so תפילה איז מען יוצא, אפילו מ'פארשטייט נישט די גאנצע זאך. מ'דארף אינזין האבן אבות, מ'דארף אינזין האבן, יא די ערשטע רבי חיים, מ'דארף אינזין האבן איז עומד לפני המלך, פירוש המלך, פיין. אבער איזהו מקומן, די focus פון איזהו מקומן איז צו לערנען, די גמרא זאגט לעולם ישלש אדם, יעדן טאג במקרא במשנה בתלמוד, יעדן טאג דארף מען לערנען משניות, היות מען דארף לערנען יעדן טאג משניות איז דא א פרק איזהו מקומן, האט מען געפיקט יענע פרק, וואס האט מען געפיקט יענע פרק? ווייל ס'רעדט פון קרבנות, און כל איינער וואס איז עוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, און אויך by the way ס'איז נישטא קיין מחלוקת אין די גאנצע זאך, און היות ס'איז נישטא קיין מחלוקת איז נישט די איינציגסטע פרק אין שס וואס האט נישט קיין מחלוקת, אבער היות ס'איז נישטא קיין איין מחלוקת ווערט בכלל נישט דערמאנט קיין נעמען אויך נישט, און די idea איז אז אז ס'איז ממש תורה מסיני, כאילו זעסט אז ס'איז א זאך וואס האט נישט קיין שום מחלוקת'ן, so דאס איז אלץ קלאר, און נישט נישטא קיין מחלוקת'ן, מ'attribute נישט קיין איין הלכה צו קיין איין מענטש, דאס איז אלץ קלאר קלארע מסורות, און דאס איז דיין און. אין קדשים וואס כל העולה בעולה כל העושה בדרך זה כדי עולה, און ממילא דאס איז די זאך וואס מען וויל יעדע איד זאל לערנען יעדן טאג. יעצט דא by the way איז ער נישט העלפן אן קיין מחשבה, ווייל דאס איז נישט קיין תפילה, ס'איז נישט קיין יהי רצון, דאס איז א תורה, מען דארף עס לערנען, מען דארף פארשטיין, אויב דו פארשטייסט נישט האסטו גארנישט אויפגעטון, און ממילא דארף מען גוט פארשטיין איזה מקומן. און בכלל, מען לערנט קדשים דארף מען anyway פארשטיין איזה מקומן, ווייל א ריזיגע פראצענט פון די rules אין קדשים שטייט אין איזה מקומן. so, זאל משקיע זיין אביסל אין דעם. איזה מקומן של זבחים. ווי, וואס איז די פלעצער פון זבחים, פון קרבנות? קרבנות און זבחים. מיט א עולה, מיט א שלמים, מיט א תודה, מיט א פסח. יעדע קרבן האט unique הלכות. איז ווי, וואס, וואס איז יעדנס פלאץ? איז וואס איז די פלאץ פון די שחיטה, וואס איז די פלאץ פון די קבלה, וואס איז די פלאץ פון די עסן, וואס איז די פלאץ פון די שפריצן? יעצט דא אזויפיל אנדערע פלעצער. יא, יעצט, יעדער איינער האט זיך זיין מקום, און זיין, דער מקום cover ט אסאך אנדערע ענינים. איז אזוי, קדשי קדשים שחיטתן בצפון. so צפון זייט פון די מזבח, צפון איז north, so אויב מען face ט די קדשי קדשים, דאס איז west, איז north אויף די רעכטע זייט. right? so, זאג נישט ניין. יא. נישט אין די picture, קוק אין דיין קאפ. יא, אויב דו face ט לאס אנדזשעלעס, איז קענעדע אויף דיין רעכטע זייט. right? יעצט, אויב דו, so מען face ט מערב, מען face ט די west, איז די רעכטע זייט פון די עזרה איז צפון. יעצט, רעכטע זייט פון די מזבח. so, ס'איז דא א מחלוקת וואס מ'האט שוין געזען פריער, צו ס'איז נאר די רעכטע זייט פון די מזבח per se, אדער ס'איז די גאנצע רעכטע זייט פון די עזרה. ס'איז דא דריי שטחים אין דעם, ס'איז דא אדער נאר די רעכטע זייט פון די מזבח, אדער די רעכטע זייט פון מזבח און וואס איז דארט ביז די אולם, אדער אפילו די גאנצע עזרה, די גאנצע רעכטע זייט פון די עזרה, דריי שיטות אין דעם, און ס'איז נישט שווער יעצט. על כל פנים, די שחיטה פון א קדשי קדשים, וואס איז קדשי קדשים? א עולה, א חטאת, א אשם, איז קדשי קדשים. that's it. א עולה, א חטאת און א אשם. זיי זענען קדשי קדשים. okay, לאמיר זען. און שלמי ציבור. וואס איז די שלמי ציבור? שלמי ציבור איז די איז די איז די כבשי עצרת. יא, שבועות ברענגט מען צוזאמען מיט די שתי לחם ברענגט מען שלמי ציבור. זיי זענען נאך בגדר קדשי קדשים. איז איזה מקום של זבחים. קדשי קדשים שחיטתן בצפון. יעצט גייען מיר נאר אדורכגיין די list פון פארשידענע ערליי קדשי קדשים. איז אזוי, פר ושעיר של יום הכיפורים, די פר ושעיר, יא, ס'איז דא די פר פון די כהן גדול און די שעיר, די שעיר להשם, איז זיי זענען פארשטייט זיך קדשי קדשים, זיי זענען דארף זיך שחיטתן בצפון, און נישט נאר די שחיטה איז בצפון, וקיבל דמם בכדי שחיטה בצפון, so מ'וועט זען די rule ביי קדשי קדשים איז, אלע קדשי קדשים, נישט נאר די שחיטה דארף זיין צפון, די קבלה דארף אויך זיין בצפון, די קבלת הדם. ודמן טעון, די פר ושעיר של יום הכיפורים, וואס דארף מען טון מיט די בלוט? וואס איז די מקומן פון די בלוט? איז אזוי, הזויה על בין הבדים, דאס זענען די קדשי קדשים, אין די ביי די ארון, ועל הפרוכת, ועל מזבח הזהב. און מתנה אחת מהן מעוכבת. אויב מען האט נישט געטון איינע פון זיי איז די גאנצע מעשה אויס. מתנה אחת מעוכבת מיינט אפילו איינס, פון אחת למעלה ושבע למטה, איינע פון די מתנות, anything איז מעכב דארט. שיורי הדם וואס איז געבליבן אין די מזרק נאכדעם, וואס טוט מען מיט דעם? והשופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. so די יסוד אויף די מזבח החיצון, אויף די מערב זייט, מען קומט גלייך ארויס פון די דאס, מען גיסט עס אויס על יסוד מערבי, ואם לא נתן לא יעכב, אבער דאס איז נישט מעכב, דאס איז די איינציגסטע part וואס איז נישט מעכב. פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, וואס זענען די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים? דאס איז די פר העלם דבר של ציבור, די פר כהן משיח, די שעירים הנשרפים זענען די שעירים פון עבודה זרה, אויב כלל ישראל האט עובר געווען עבודה זרה בשוגג, איז דאס זענען פרים הנשרפים און שעירים הנשרפים, וואס הייסט נשרפים? פארוואס הייסט עס פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים? so בעצם א קרבן איז דא אפאר parts אין א קרבן, ס'דא די part וואס גייט ארויף די מזבח, so די חלב פון יעדע קרבן גייט ארויף די מזבח, אבער נאכדעם איז דא געוויסע פלייש וואס גייט ארויף די מזבח, so ביי עולה לאמיר זאגן גייט די גאנצע בהמה ארויף די מזבח, right? און ס'דא זאכן וואס זענען נאכל לכהנים, ס'דא זאכן וואס זענען נאכל לבעלים, פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים איז דא געוויסע חלב וואס גייט אויף די מזבח, און די רעסט פארברענט מען מחוץ למחנה. דאס הייסט פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, קיינער עסט עס נישט און די מזבח עסט עס אויך נישט. ס'איז נישט אזוי ווי א עולה וואס די מזבח דאס, גארנישט. דאס פארברענט מען אינגאנצן מחוץ למחנה. דאס די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, איז ווידער שחיטתן בצפון וקיבל דמם שחיטתן בצפון, ודמן טעון הזויה על הפרוכת על מזבח הזהב, דאס איז נישט בין הבדים, מ'גייט נישט אריין קדשי קדשים פאר דעם, אבער אויף די פרוכת מזבח הזהב יא. דאס אויכעט, מתנה אחת מהן מעוכבת, ושירי דמו שופך יסוד מרוב ושמח חיצון, און דאס אויך נתן ליעקב, אלה ואלה. די פרים און די שרפים, די שעירים און די שרפים, די קרבנות פון יום כיפור, די פר ושלמים הכיפורים, אלע פון זיי זענען שרפים בבית הדשן, דאס איז חוץ למחנה. Beautiful. פרעגט די גמרא, but דו זאגסט דאך, הייבסט דאך אן די פרק אזוי, איזהו מקומן של זבחים, קדשי קדשים שחיטתן בצפון. די גמרא רעדט אויס נאך מער, נישט נאר קדשי קדשים שחיטתן בצפון, אויך קיבול דמים בכלי שרת בצפון, דאס איז אלע קדשי קדשים האבן דאס אין common, איז פארוואס האסטו נאר געזאגט קדשי קדשים שחיטתן בצפון האסט נישט אויסגעפירט קיבול דמים בכלי שרת בצפון? די גמרא כיון דאיכא אשם מצורע דקיבל דמו ביד, שיירי. ניין. נו, און ער ענטפערט. ווייל ער האט נישט געזאגט איזהו מקום שחיטת זבחים, ער האט געזאגט איזהו מקומן של זבחים. און מקומן האב איך געזאגט include מקומן פון די שחיטה, מקומן פון די קבלה, מקומן פון די זריקה, מקומן פון די עסן. און מקומן פון די פארברענען די קרבן. אלע די זאכן זענען מקומן. און מען גייט אויסרעדן ביי יעדע קרבן פונקטליך וואס מען טוט מיט אים. ווייל יעדע זאך האט א מקום, יעדע זריקה האט א מקום, יעדע, אלעס האט א מקום. יעצט קדשי קדשים וואס האט אין common אלע קדשי קדשים איז שחיטתן בצפון, וקיבול דמים בכלי בצפון. פארוואס רעדסטו נישט אויס די משנה? גמרא ווייל ס'דא איין קדשי קדשים, אשם מצורע, וואס די קבלה איז נישט בכלי, די קבלה איז ביד. דאס וואס? ניין דאס איז אנדערע מין קבלה. ס'איז אנדערע מין קבלה. זאגט די גמרא. אין די האנט, אזוי. די כהן לייגט אזוי די הענט, ס'שפריצט אריין פון די בהמה, פון די arteries אריין אין זיין הענט. וואס? עפעס, נאכאמאל, ער דארף נישט האבן קיין סאך בלוט. so מ'וועט שוין זען. זאגט די גמרא, אזוי, אזוי, אזוי איז די הלכה, יא. וקתני דארט קאמאן, אשם נזיר ואשם מצורע, שחיטתן בצפון וקיבול דמן בכלי שרת. זאגסט דאך מיך בפירוש אז די אשם מצורע איז אויך קיבול דמן בכלי שרת בצפון. ס'איז יא בכלי שרת, ס'איז נישט ביד. זאגט די גמרא מעיקרא סבר קיבול דמן ביד. אנהייב האט ער געהאלטן אז ס'איז ביד. וועגן דעם שיירא האט ער עס איבערגעלאזט האט ער עס נישט געזאגט. וכיוון דלא סגי ליה אלא בכלי, למעשה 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 דארף מען א כלי. מ'וועט זען אין א מינוט, איז וועגן דעם הא דתניא דתניא, ולקח, יכול בכלי, אז דער כהן זאל נעמען די בלוט פון די אשם מצורע, יכול אז ס'מיינט מיט א כלי תלמוד לומר ונתן, שפעטער דארף דער כהן לייגן פון די בלוט אויף די אויערן און אויף די פינגער פון די מצורע, איז מה נתינה בעצמו של כהן מיט די פינגער איז אף לקיחה בעצמו של כהן, איז אויב אזוי דארף די לקיחת הדם פון די בהמה אויכעט זיין מיט די הענט און נישט מיט א כלי, יכול אף למזבח כן ווען מ'שפריצט די בלוט פון דעם קרבן אויף די מזבח זאל אויך זיין מיט די הענט, איז תלמוד לומר כי חטאת האשם היא, מה חטאת טעונה כלי, אף אשם טעון כלי. נמצא אתה אומר, קומט אויס אז דא דא א סתירה, ווייל מצד אחד איז אזוי ווי א חטאת וואס דארף די קבלה דארף א כלי, מצד שני איז דא א לימוד אז די קבלה דארף זיין דווקא ביד אזוי ווי די ונתן, איז מאך אפ. זאגט די גמרא, עס דארף זיין צוויי כהנים דא מאכן קבלה. נמצא אתה אומר, אשם מצורע, שני כהנים מקבלין את דמו, אחד ביד ואחד בכלי, זה שקיבל בכלי בא אצל מזבח, דער וואס איז מקבל מיט א כלי גייט יעצט מאכן זריקה אויף די מזבח שתיים שאין ארבע, וזה שקיבל ביד בא אצל מצורע און ער מאכט די מתנות וואס מען דארף טון דארט. Beautiful. עד כאן דעם ענין.